Hello, hi sis. Hello. Chalo, chalo. Hey guys, good morning viewers. Aji apni khan opor ekta video loi kena ahi ase. Bishi bhag apni khan opor videos khan loi kena ahi thaka nisina. Etu la same jaga moi last time video banai ase. Hoile bi aji toh ami khan ekdom khushi aro ami khan ekdom khushi ekta video banai ase. Like aji toh kila video ase koile, just a behind the scene de. Ekta man ekta, yate man logot ekta Arunachal manu khan ahina ase de. Yate tahan ekta music video banabo karne, video record kuribo karne yate ahina ase. So man yate ahina ase. So man la videos khan yate pai jabo ekta, Manyo Wangsha na Wangshu ase, yate pai jabo de. Yate caption moi, tai la ki moi caption te tai la link bi dina ase, yate pai jabo man la video na. Aro tahan koi ase etu jaga, etu part te, etu video te, music video te moi kiba olop olabi koi ase. Moi te eman sorom lage hoile bi just moi try kuri sabo. Apni khan kina ase, apni khan comments kuribi, yate moi kina pai ase na, yate video te pai jabo de, etu apni khan opor etu koi dia ase. Kon ase na aji yate eman video banabole yate ahi ase, video shoot kuri. So apni khan opor just man kina banai ase, olop apni khan opor na highlight kuri dibo. Aro friends khan bishi ahi kena ase, tahan bi dekhai dibo de apni khan. Chalo, all the best. Tai actor ase, actress ase. Thank you. Okay, bishi ekdom exciting ekta hola ase, bishi bhal. Aji moikhan video banai ase, actor ase, actress ase. So Arunachal la Wancho song de bishi bhal banai ase. So etia manu yate pongji ase guys, manu yate dikhibo paribo. Etia gana toh bishi bhal hobo. So etia olop man, aji din bishi gorom ase, olop man rest kuri ase guys. Hi bro. Hello. How are you? Hey. I'm good. Hey. Na ase jai olop ite aro Nagaland aro kina lagise? Nagamese kobo pare na? Okay, first of all, my name is Mr. Atta, and I have a YouTube channel. Yeah, yeah. And moi la YouTube channel toh bishi huru ase. Moi la YouTube channel naam toh Mr. Atta, means MR-ATA. To apni la bi moi la channel ke olopman time thakile search kuri kena sai lobi. Jodi apni ke video bhal thakile, tera brother ke moi ke support dibi. Thank you so much. Chalo, chalo. And etu jaga tu bishi bhal ase. Aji first time, right? Aji first time. First time. Etu tu moi tu social media te moi saisile. Etu bhabisu moi real life tu moi swa nai. Aji moi saise yate bishi bhal ase. Etu surrounding bi bhal ase, room bi bhal ase. Chalo, aji la main cameraman tu apni ase na? Yeah. Chalo, aro tai la link khan moi screen te di dibo, aro description te di dibo. Apni khan khushi paise koile like kuri dibi, subscribe kuri dibi. Aro hosa la bi tai la video tai kina banai ase, tai kila tai video banai ase, apni khan check kurina sabo paribo de koina moi etu bi koi dia ase. Aro etia moikhan la behind the scene khan dikhai dibo de etia moikhan. Yate fans khan yate bishi ase. Just manu ekta olop, hi bro. Tai main aji la actor tai hobo de. Videos khan toh tai pura banai na ase de. Videos khan sai le etia Manyo Wangsha ke pai jabo de. Aji moikhan la video na. Ha. Gana apni khan la pore. Gana toh ekdom interesting hobo. Just highlight kuri ase moikhan te. So moikhan pura ekdom yate makeup kuri ase, ekdom excited ase, moikhan videos khan banai ase. Pura moikhan ekdom khushi ase. Ai, aji toh ekdom Arunachal, from Arunachal. Arunachal khan toh bishi bhal hobo de, aji la. Pura makeup. ये गला से ऊपर पूरा ग्लो कर रहा है। ये लोग हाथ में ग्लो करा लेना। ये बजट चाहिए ब्रो, बजट। क्या बजट? थोड़ा मोर। Ai, aji la din olop gorom ase toh. Etu ki ase? Pani ase, yate mas pawa nai na yate. Aro, oho, etu jaga aji moi first time dikhi ase etu part tu. Last time moi etu part te moi ja nai toh. Side te na ase. Thik ase, olop etia moikhan ekta ekdom shooting time ase de. Mane apni khan opor te etu video banai ase. Koina ase na, apni khan opor te video toh alak alak videos khan banai na ahi thake na. Ena hoina aji la moikhan la shooting video olop apni khan opor te dikhai di ase. Are ekbar jao. Are etu part, etu last, etu jaga moi last time jai na aji dikhi ase. Jaga tu A1 ase. Yate videos khan banabole bishi bhal hoite na. Etu karne moikhan yate jaga ke sai na aha ase moikhan. Aya, bishi dukh pai na moikhan. Pani sani, drinks khan yate ase, kisim kisim khan na. Etu para etu na, moza kuri ase, bishi enjoy kuri ase moikhan. बस वो आने के बाद ही लगा है। हाँ, तो वो आके देख गया। देखने का साथ साथ लगा। Pura etu na moikhan te kha lua kisim khai ase de. Aisha. Aro yate bi ena ase, aro side te bi ena ase. Yate kha lua thik thak khai na moikhan video banabole ase de, guys. Guys, etia moikhan shuru hoi ase, video etia banabole ase. Aro gana toh ekdum interesting ekta hobole ase, like, Arunachal gana ase, Wancho koi thaka na, Wancho gana. Bishi bhal ase, so moikhan etia olop yate starting hoi ase na. Means yate start hoi ase. So, apni khan opor te videos khan dekhai dibo koina, apni khan etu koi dia la. Chalo, chalo, chalo. Ei, etu part te moi jao na kiyo? Sorry. So guys, so aji la video moi iman te end kuri dibo. So aji day 1 ase, aro kali day 2 la bi aro apni khan opor update kuri dibo. Bishi gorom ase, video lobole bishi dukh pai na, etu karne apni khan ke bi bishi dekhabo, aro kali bi aro apni khan opor day 2 la bi update kuri kena apni khan opor etu moi short te iman janai dia ase.